Tabo kaiseng Lalbahadur kisa phailajak nogo thangai sarapcha rest khaiei kaisa jagao thana tongabon jeng nasingmang hingke orphan kisa berai thanglai siwa nahnai tini ponchomin din jasake borok kabang nahadi khana rok hate bo jamnai tabo kabang lama bo asake ni jamangjak jengkai to riksha baino phailaikia motoi sido iko je obasta kahil orpe sat ko jagoni ko nahli matai ne bagai hai ma phailai ko ko busuk orpe sat ko jagwa ko present mahna কেউ মোবাইলটা দোছ না আমারে bisingo phaio asekene kosto nahdi borok bangsoka oro obo hingkai thim norok buji mangkhana thim nai di o thim hingkai kaisa bwrwi rok no mane satok pitok khaimani amte hai kalaio hingkai koyekdin swkang je Kolkata o got nangmani abono tui khaijak hobo norok bo baksaton nugjak wngna nainai laidi borok bo bangmani angoro boya jobar ma khaimani ke music tongbla hingkai aboni bagui iko nasikdi oro jotono borok amteni thim khai riri kha naithokha o thim belai ni nangkukmani jora ni no riri kha iko oro pora rok bo sijak amar nari bole ki amader rok ni rijak naidi norok bo je recently ni no khaimani mane recently agi bo choli tongo amte hai rok jotono picture rok rijak naithokha thim ukologo hingkai ne phatani pendal hingkai to thim light bai mangmang khaikya to mane justice ni rok rijak ta justice khaimani mo belai ni gotna kotor mi thangkapla gabani bagui borok omne tui khailai kata tabo khaijeng konal chomni dige bo thanglai sinai konal chomni dige phai sokpai laikha jang tabo khai phono gana norok no konal chomni o tabo khaijeng iko phai sokpai kha konal chomni o tabo khai bising rogo kisa habi negra no tamo tong thim to belai no naithokha hai dibana o thim no to jong jotoni sini o bisingo tam tong nai negra no wow naithokha iko Agartala hingkai ponchomin dini simi no Durga Puja aswke nailaimani karon naibai ya ongnaibla iko oro khai agini raja rok ni je thim ni onujai ni bisingo bo amtike naimajak khai riri kha tabuk night ni 11:30 baji tongo 11:30 pm asuk horose busukai borok bangnai di tebsi bangnai hor thok rerek iko omorok sana lai
kaham jattono good night malaini tisa haini hai new blog o good night. एक दिन बसे ब्लॉग एंड खाइमालिया तामनि हिंkai एक दिन बाहिंke belai short ongi thangka hanai tei kisisa para thangmani blog rok bono rokno phunoka malai sini tisa haini hai para o thangai emergency sijang para thangmani.